זאגט די הייליגע משנה, אונז האלט מיר דא דף צדיק ז עמוד א', חודש, פרייליכע חנוכה, א ליכטיגן חנוכה, מיר גיימיר דא אנהייבן, צדיק ז עמוד א', די משנה בישל בו, so, אונז ווייסן מיר דאך שוין אז דא א דין פון מריקה שטופה, מריקה שטופה מיינט אז אויב מען האט געקאכט אין א טאפ אדער מען האט געגעסן אין א עירוב כלי ראשון, א טאפ וואס מען האט געגעסן אין דעם קדשים, צי נאר קדשי קדשים צי אויך קדשים קלים איז א מחלוקת אין די פריערדיגע משנה, איז נישט אין די פריערדיגע משנה, איין משנה פארדעם. על כל פנים, איז די הלכה איז אז מען דארף האבן מריקה שטופה. וואס איז אויב בישל בו קדשים וחולין, או קדשי קדשים וקדשים קלים. so אויב ס'איז דא א שטיקל חולין אדער קדשים קלים וואס מען האט געקאכט אין א טאפ צוזאמען מיט קדשי קדשים. אויב דו ווילסט עפעס הערן לעזער גיי דארט אין די ווייבער שול נישט דא עס וועט מיך שטערן. so שטער אים שטער מיך נישט. איז בישל בו קדשי קדשים בישל בו קדשים וחולין או קדשי קדשים וקדשים קלים אם יש בהם נותן טעם הרי הקלים נאכלים כחמורים שבהם. אויב ס'איז דא א טעם אין די חולין, אדער א טעם אין די קדשים קלים פון די קדשי קדשים, און די הלכה איז אז יעצט באקומען די קדשים קלים אדער די חולין א דין פון קדשי קדשים, און ממילא דארף אים דארף מען, לאמיר זאגן אזוי, קדשי קדשים קען מען עסן ליום ולילה עד חצות, קדשים קלים קען מען עסן נישט ליום ולילה אחד, אויב דו האסט א שטיקל קדשים קלים וואס האט א טעם, ער איז בנותן טעם פון קדשי קדשים איז דעמאלטס דארף מען יעצט עסן די שטיקל שלמים נאר ליום ולילה עד חצות, נאר לזכרי כהונה. און די זעלבע זאך חולין, אבער נאך אלץ, אין טעונין מריקה שטופה ואינן פוסלין במגע. אבער ס'דארף נישט קיין מריקה שטופה, די חולין, איז פארוואס נישט לכאורה? אויב האט ער באקומען א דין פון קדשי קדשים אז ער איז נאכל נאר ליום ולילה עד חצות, איז פארוואס זאל ער אויך נישט דארפן האבן מריקה שטופה? אויב האט ער א דין, איז די גמרא גייט דא מאכן heavy construction אויף די משנה. און אויך ואינן פוסלין במגע, ס'דא א דין. אז האסט א דין פון קדשי קדשים וואס touch ט א שטיקל קדשים קלים איז במגע, יעצט מ'רעדט נישט סתם א טרוקענע מגע, מ'רעדט א מגע וואס גיבט א טעם, איז אויב די די קדשי קדשים גיבט אריין א טעם אינעם קדשים קלים איז דא א דין אז אז ער אז אז מען דארף יעצט אפשניידן די piece פון די point of contact דאס פון אין די אין די חולין לאמיר זאגן אדער אין די קדשים קלים און דאס האט א דין פון קדשי קדשים so די דין איז נישט דא ווען דו האסט א שטיקל פלייש וואס האט א נותן טעם פון קדשי קדשים. so again. so דו האסט דא א שטיקל חולין און קדשי קדשים וואס דו האסט געקאכט אין א טאפ. יעצט נעמסט דעם שטיקל חולין, און דער חולין איז א נותן טעם פון קדשי קדשים. און די הלכה איז אז ער האט א דין פון קדשי קדשים, ער איז נאר נאכל ליום ולילה עד חצות. און אין די משנה שטייט אז דער שטיקל חולין איז נישטא קיין מריקה שטופה און ס'איז נישט פוסל במגע, דאס גייט זיין א צריך עיון באלד. okay. רקיק איז א מנחה. שנגע ברקיק. זי האט אנגערירט, so א פסול'ע רקיק, so. ניין, נפסלה במגע, I'm sorry, נפסלה במגע, דאס איז אויך בעצם די זעלבע דין פון די רקיק וואס מ'וועט יעצט זען. דאס אויב דו האסט א פסול'ע שטיקל קדשים וואס מ'טאר נישט עסן, און ער רירט אן א שטיקל חולין, איז יעצט די חולין טאר מען אויך נישט עסן. דאס איז די הלכה. דאס הייסט פוסלין במגע. right? so דו האסט א פסול'ע שטיקל חולין, I'm sorry, האט א פסול'ע שטיקל קדשים, לאמיר זאגן א א טבול יום האט עס אנגערירט, עס איז געווארן פסול, טאר מען עס נישט עסן. אויב דער שטיקל קדשים האט יעצט אנגערירט א שטיקל חולין, טארסטו נישט עסן די מקום הנגיעה. די זעלבע זאך אויב דו האסט א פסול'ע מנחה וואס רירט אן א כשר'ע מנחה, איז טאר מען נישט אנרירן, טאר מען נישט עסן די מקום הנגיעה. דאס הייסט פוסלין במגע. און דאס האט די משנה געזאגט איז נישט דא ביי א שטיקל פלייש וואס האט absorbed א נותן טעם פון קדשי קדשים. די עולם איז מיט מיך? פיין, beautiful. איז יעצט גייט די משנה זאגן א ענליכע הלכה אז רקיק שנגע ברקיק, א פסול'ע מנחה וואס האט אנגערירט א כשר'ע, וחתיכה בחתיכה און א שטיקל פסול'ע שלמים האט אנגערירט א כשר'ע שלמים, איז לא כל הרקיקין ולא כל החתיכות אסורין. ווערט נישט יעצט יעצט אונז ווייסט מען אז דא האט דין א נגיעה איז דא א דין אז אז אויב צוויי שטיקלעך פלייש רירן זיך אן איז די פסול'ע פסל'ט די כשר'ע און די זעלבע זאך איז צוויי צו ס'איז צוויי שטיקלעך פלייש צו ס'איז צוויי מנחות. יהיה מה שיהיה, די פסול וועט פסל'ען די כשר, אבער דאס איז נישט די גאנצע, ער פסל'ט נישט די גאנצע פלייש און די גאנצע רקיק, אין אסור אלא מקום שבלע, נאר די פלאץ פון די נגיעה, יענץ איז אסור, יענץ רייסט מען אויס, יענץ ווארפט מען אוועק, מען פארברענט עס, מען טוט whatever מען טוט, אבער די רעסט פון די שטיקל איז כשר ויושר. איז די גמרא גייט זיך נעמען צו די ערשטע הלכה אין די משנה, מאי קאמר? איך פארשטיי נישט וואס די משנה זאגט גלייך אנהייב, דו זאגסט מיך אז אויב אויב מען האט געקאכט צונאזאם א שטיקל חולין מיט א שטיקל קדשי קדשים און די הלכה איז אז יעצט די שטיקל חולין איז נאכל כחמירים שבהן, איז אויב אזוי פארוואס דארף ער נישט קיין מריקה שטופה? אויב האט ער יעצט א דין, אויב דער חולין האט יעצט א דין קדשי קדשים, פארוואס דארף ער נישט קיין מריקה שטופה? זאגט די גמרא, די גמרא פרעגט אזוי, אם יש בהם נותן טעם, זאגט די גמרא, okay, הכי קאמר, לכאורה דאס פעלט דא. גמרא חסורי מחסרא והכי קתני. אם יש בהם נותן טעם, אויב דו האסט געקאכט א שטיקל חולין מיט קדשים און יעצט האבן די חולין א נותן טעם פון קדשים, הרי הקלים נאכלים כחמירים, איז די קלים צו ס'איז קדשים קלים מיט קדשי קדשים אדער חולין מיט קדשים, איז דעמאלטס איז דעמאלטס די שלמים וואס מ'קען בדרך כלל עסן שנים הללו דארף מען יעצט עסן נאר ליום הללו עד חצות ווייל ער האט א דין קדשי קדשים, און היות ער האט א דין קדשי קדשים איז אויך אוודאי טעונה מריקה ושטיפה, און אויך פוסל במגע. ער ווערט א דין אויב ס'איז דא א דין חולין וואס האסט געקאכט מיט קדשים אדער שטיקל קדשים קלים וואס דו האסט געקאכט מיט קדשי קדשים ווערט ער ער identified henceforth ווי א קדשי קדשים לגבי אלע הלכות איז נאכל לזכר כהונה ליום ולילה אויך חצות דארף מריקה ושטיפה בקודש און ער איז פוסל במגע. אויב אין בהם נותן טעם איז דעמאלטס אין הקלים נאכלים כחמירין ואינו טעונין מריקה ושטיפה ואינו פוסלין במגע. okay, איז די גמרא יעצט זיך נעמען צו אזוי, אויב דו קאכסט אין איין טאפ קדשי קדשים קדשים קלים, יעצט די הלכה איז אז אויב האט ער נישט בנותן טעם דארף ער נישט קיין מריקה ושטיפה, וואס הייסט ער דארף נישט קיין מריקה ושטיפה? ווען פאר דו האסט אים געקאכט אין די טאפ האט ער געדארפט מריקה ושטיפה, פארוואס? ווייל קדשים קלים דארף אויך מריקה ושטיפה לויט ווי אונז לערנען, יא ס'איז א מחלוקת, אבער נישט לויט רבי שמעון. זאג מיר, נהי דקדשי קדשים לא בעי, קדשים קלים ניבעי. פארוואס זאל ער נישט דארפן מריקה ושטיפה, איז דאך קדשים קלים איז דאך א שלמים, און שלמים דארף אויך מריקה ושטיפה, אמר אביי מאי אהנתין דקאמר קדשי קדשים, ער דארף נישט די מריקה ושטיפה ביום ולילה עד חצות, ער דארף ער קען האבן מריקה ושטיפה שפעטער. אבער קדשים קלים טעונין. רבא אמר רבא אמר רבי שמעון אי דאמר קדשים קלים אינו טעונין מריקה ושטיפה, beautiful. אונז האבן געהאט א מחלוקת צו קדשים קלים דארף מריקה ושטיפה אדער נישט, און רבי שמעון האט געזאגט אז נישט, און איך געדענק נישט ווער ס'איז געווען רבי יהודה אפשר האט געזאגט אז יא, איז די ערשטע תירוץ, אביי'ס תירוץ איז געווען אז עס דארף טאקע מריקה ושטיפה, און עס דארף נישט די מריקה ושטיפה פון קדשי קדשים, עס קען האבן די מריקה ושטיפה פון קדשים קלים. און רבא זאגט ניין, עס גייט ווי רבי שמעון עס דארף בכלל נישט קיין מריקה ושטיפה. רבי שלמה און רבא וואס זאגט אז עס דארף בכלל נישט קיין מריקה ושטיפה, היינו דקתני או קדשי קדשים וקדשים קלים. so בשלמא לויט רבא אין די משנה זאגט בעצם צוויי נקודות, עס איז דא צוויי, עס איז דא ס'איז דא בעצם אזוי, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. גוטע קאווע. פיין, איז די משנה רעדט פון צוויי cases. חולין וואס האט באקומען א טעם פון קדשים, און קדשים קלים וואס האט באקומען א טעם פון קדשי קדשים. גמרא אזוי, בשלמא לויט רבא אז די קדשים קלים דארף בכלל נישט קיין מריקה ושטיפה, אזוי ווי די חולין דארף נישט קיין מריקה ושטיפה ווען ס'האט נישט קיין נותן טעם, איז דא א חידוש, איז דא א סיבה וואס די משנה האט געזאגט ביידע cases, ווייל ער וויל דיך זאגן אז די הלכה איז ווי רבי שמעון אז קדשים קלים דארף באמת נישט קיין מריקה ושטיפה. אבער לויט אביי אז די קדשים קלים דארף נאך אלץ מריקה ושטיפה נאר ס'דארף נישט האבן די מריקה, איז זאגט ער גארנישט, איך מיין וואס זאגט ער? ער זאגט אז צו זאגן אז נותן אז אויב ס'האט נישט קיין נותן טעם ווערט עס נישט אסור, איז דאס האסטו מיך שוין געזאגט די case פון חולין און קדשים. איז די case פון קדשים קלים און קדשי קדשים איז איבעריג, superfluous. זאגט מיר בשלמא לרבא, היינו דקתני קדשי קדשים וקדשים קלים ווייל ער וויל דיך זאגן אז די הלכה איז ווי רבי שמעון אז קדשים קלים דארף בכלל נישט קיין מריקה ושטיפה אזוי ווי חולין. אלא לאביי תרתי למה לי. וואס דארפסטו מיך זאגן אז סיי חולין סיי חולין דארפן נישט קיין מריקה ושטיפה אויב האט נישט קיין נותן טעם, און סיי קדשים קלים דארף נישט קיין מריקה ושטיפה, meaning די מריקה ושטיפה קדשי קדשים אויב האט נישט קיין נותן טעם. מרא צריכא. אי תנא נאר קדשים וחולין הוה אמינא, חולין הוא דמיבטל לקדשים. דלאו מיניה. ס'איז בעצם א אנדערע מין, דאס איז נישט אסור אין די זעלבע וועג, און ממילא חולין איז שטארק גענוג אז אויב, meaning ער identify ט אלס א separate entity, און וועגן דעם ווילאנג דו האסט אים נישט influenced גענוג, האסט אים נישט penetrated אז ער איז א נותן טעם, איז עט ער נישט דארפן קיין מריקה ושטיפה. אבל קדשי קדשים וקדשים קלים אימא לא. Meaning, קדשים קלים היות ער איז אין די פרשה פון קדשים, איז דעמאלטס גייט ער anyway דארפן, ער נישט גענוג שטארק צוריק צו fight ן, און ממילא זאל ער דארפן האבן מריקה שטופי פון קדשי קדשים אפילו ער האט נישט קיין נותן טעם. ווי טאן איך נאר קדשי קדשים וקדשים קלים וואלט איך געזאגט פארקערט, הוה אמינא קדשים הוא דאלימא לבטולי קדשים, אה א קדשים קלים ער איז א גברא, ער איז א גבר, ווייל ער איז א קדשים און ממילא ער קען fight ן קעגן א קדשים, אבער חולין נימא לא, ווער איז חולין צו fight ן קעגן א קדשים און ממילא ווען דו קאכסט חולין מיט מיט קדשים העט ער דארפן האבן מריקה שטופי אפילו ער איז נישט בנותן טעם. ווער נעמט צוריך? יא. פיין. רקיק שנגע ברקיק. תנו רבנן. כל אשר יגע. יכול אפילו לא בלע. פיין. שטייט אין פסוק אז any זאך וואס touch ט, לאמיר אריינקוקן אין די פסוק צונאזאם, כל אשר יגע בבשרו יקדש. Any זאך וואס touch ט די בשר פון א חטאת ווערט יקדש, ווערט פסול, ווערט קדוש אדער פסול, whatever עס איז, ס'ווערט פסול. יעצט, נו, איז לכאורה אויב דו touch סט עס, so ס' touch ט, יכול אפילו שלא בלע, אפילו אן קיין בליעות, סתם צוויי טרוקענע זאכן האבן זיך גע touch ט, איז האסט א טרוקענע שטיקל פלייש מיט א טרוקענע שטיקל פלייש, זיי האבן איינס גע touch ט אינעם צווייטן, איז לכאורה כל אשר יגע יקדש, יא, האט זיך גע touch ט, תלמוד לומר בבשרו, עד שיבלע בבשרו. אז די אז ס'דארף ס'דארף אריינגיין אין די בשורה. פיין. די בשורה איז צריך עיון גדול, אבער קוק אריין אין פסוק, וואס מיינט כל אשר יגע בבשרה? בשרה מיינט אז any זאך וואס ער touch ט אין די בשר פון א חטאת, right? יעצט בשלמא אויב בשרה וואלט געמיינט די מקבל, איז קענסטו זאגן בבשרה, עס דארף אריינגיין אין די בשרה, אבער אויב די בשרה גייט ארויף אויף די נותן, איז שטייט דא גארנישט וועגן בלוט, שטייט אז any זאך וואס האט גע touch ט בשרה. So פיין, אלע ראשונים און אחרונים מוטשענען זיך מיט דעם, אבער זיי געבן זיך אן עצה. Okay. Okay. פיין. איז כל אשר יבלע בבשרו עד שיבלע בבשרו. So ס'דארף זיין נבלע ווערן אין בשרו. און נאר דעמאלטס אויב ס'ווערט נבלע אין בשרו איז דעמאלטס איז איז דעמאלטס וואס? פיין, דאס by the way, מ'דארף דא אביסל צוטיילן. דאס האט נישט עכט מיט די הלכה וואס אונז האבן געזען אנהייב משנה. ס'איז צוויי אנדערע, די ערשטע הלכה אין די משנה, די צווייטע הלכה אין משנה זענען נישט די זעלבע הלכה. די ערשטע הלכה אין די משנה איז אז דא א דין פון נותן טעם. דאס מיינט אויב דו קאכסט צוויי זאכן צוזאמען, יעצט איז באקומט דער recipient באקומט אלע דינים פון whatever די host האט אים אריינגעגעבן. So ער דארף נאר מריקה שטופי, ער ווערט בעצם א chunk קדשים קלים, קדשי קדשים. צווייטע הלכה איז א באזונדערע הלכה. ער זאגט אז ס'דא א דין פון נגיעה. אז ס'איז דא אז אז ס'איז דא א נגיעה, פשט איז אזוי, די שטיקל פלייש האט נישט נותן טעם געווען אין די גאנצע שטיקל פלייש. ס'איז בכלל נישט אין די נושא פון נותן טעם. ס'דא דא צוויי שטיקלעך פלייש. און ווי רש"י רעדט אויס אז ס'איז א זייער א fatty שטיקל פלייש די חטאת. So דו האסט א גראבן fatty שטיקל חטאת, און ער האט אנגערירט א אנדערע שטיקל פלייש, און די הלכה איז אז די point of contact אויף א אופן ווי ס'איז דא א בליעה, אויב ס'איז נישטא קיין בליעה, איז זאל יעדער אהיים גיין זיך אפוואשן און pretend ן אז קיינער גארנישט נישט געשען. אבער אויב דו האסט דא א fatty שטיקל חטאת וואס ער האט אנגערירט א אנדערע שטיקל פלייש, אין א אופן ווי די אנדערע שטיקל פלייש האט בולע געווען א שטיקל פון די fat פון די חטאת, איז די הלכה איז אז יעצט ווי ווייט ס'איז דא די בליעה, יענע גאנצע שטיקל איז געווארן א דין חטאת. פיין. יכול נגע במקצת חתיכה יהא כולו פסול. וואס? ניין. גערעכט, אבער ס'איז בעצם, ס'איז די דין לאמיר זאגן אז אז ס'פסל'ט, אז ס'פסל'ט, נאכאמאל ס'קען זיין בעצם די זאכן זענען זייער related, ס'קען זיין, רש"י וויל דווקא עס זאל נישט זיין related, רש"י האט זיך זיינע סיבות פארוואס, אבער רש"י לשיטתו וואס האלט אז טעם קעגן איז נישט מהתורה, און אויב די ווארט דא העט זיין אז אויב ער אז די סיבה פארוואס איך דארף אז כל אשר יגע בהם יקדש און אויב די האסט אז די recipient דארף מען ווערט יעצט פסול וועגן ער האט א טעם פון. די חטאת איז בעצם שטייט דא מן התורה די ענין פון טעם כעיקר, און אז תוס' האלט אז טעם כעיקר איז טאקע מן התורה, אבער רשי האלט אז נישט, וועגן דעם מוזטו אריינקוקן אין רשי, רשי איז זייער וויכטיג צו זאגן, ואין ללמוד מכאן טעם כעיקר, שאין זה טעם אלא ממש, רשי וויל ס'זאל זיין א גראבע שטיקל פעט וואס איז דא טרענסערט געווארן און דא איז דא א דין, און איי געס די חידוש גייט זיין אזוי, די הלכה דא, איך דארף נישט קיין חידוש, די הלכה דא איז אז אויב די אז א חטאת פסילה וואס touch ט לאמיר זאגן א כשר'ע חטאת, איז די מקום די מקום הבליעה איז פסול, און די רעסט פון די שטיקל פלייש נישט, דאס איז יכול נגע במקצת חתיכה כולו פסול תלמוד לומר יגע הנוגע פסול, הא כיצד, חותך את מקום שבלע וזהו. און again די דין איז נאר בבשרו ולא בגידין ולא בעצמות ולא בקרניים ולא בטלפיים, פארוואס? ווייל אפילו א פסול'ע חטאת, די קרניים און די טלפיים זענען נישט פסול, זענען נישט part פון די חטאת, זיי האבן בכלל נישט קיין קדושה צו קענען transfer ן פסול צו די נעקסטע שטיקל. יקדש להיות כמוהו. יקדש מיינט אז ס'ווערט אז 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 די point of contact דא געבט פאר די recipient די דין פון די פון די פון די פון די משפיע. איז וואס מיינט דאס? הא כיצד? אם פסולה היא תפסל אם כשרה תאכל כחמש שבה. אויב חטאת A איז פסולה און ס'האט יעצט אנגערירט חטאת B מיט א נגיעה וואס האט א בליעה איז די מקום איז פסול יעצט, און אויב חטאת A איז כשר איז דעמאלטס חטאת איז צו די אנדערע איז א שלמים צו די אנדערע איז חולין יהיה מה שיהיה מען קען עס עסן איז זיכער קען אין די עזרה ליום ולילה עד חצות. okay. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, פארוואס תאכל כחמץ שבה? לאמיר זאגן אז א חטאת האט אנגערירט א שלמים, עס איז דא א דין אז מען טאר נישט מאבד זיין קדשים בידיים, איז דער דין איז אז די שלמים גיי איך דארפן פארברענען נאך א יום ולילה עד חצות ווייל ער האט א נגיעה פון א חטאת. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, נייסע אמאי נייסע עשה ולידחה לא תעשה, ס'איז דא א לא תעשה פון וואס? ניין. ס'דא א לא תעשה פון פון עסן פסול'ע קדשים. און ס'דא א עשה פון עסן כשר'ע קדשים. איז איך האב א עשה פון עסן א שלמים יעצט מאנטאג, so מאנטאג האב איך א עשה פון עסן, מאנטאג איז דא א קאנפליקט, יא? מאנטאג, ס'איז נאך די יום ולילה עד חצות, האב איך א עשה פון עסן די שלמים און איך האב א לא תעשה פון עסן די שטיקל פלייש. איז די הלכה איז אז מ'דארף אוועק ווארפן די שטיקל פלייש. זאג מיר איך פארשטיי נישט פארוואס, לכאורה די עשה פון עסן די שלמים זאל דוחה זיין די לא תעשה פון עסן פסול'ע קדשים. יא. גמרא אמאי ונייצא עשה ולדחה את לא תעשה אמר רבא אין עשה דוחה לא תעשה שבמקדש. אין בית המקדש איז נישטא די דין, כ'האב א ראיה שנאמר ועצם לא תעשה בריבוי, אז און רבי שמעון נשיא אומר, אחד עצם שיש במוח ואחד עצם שאין במוח. אז האסט א קרבן פסח, וואס דער קרבן פסח האט, האט א עצם, איז דא א לאו לא תעשה שבריבוי, און אין די עצם איז דא מוח, יא, דא מארך, און יעצט, און מען טאר נישט אויס, לכאורה אויב ס'איז ס'איז א ממשות, מען קען עס עסן, איז דא א מצוה עס צו עסן, ווייל יעדע part פון א קרבן איז א מצוה צו עסן, איז אויב איז דא א מצוה צו עסן די מח, די פראבלעם איז דו קענסט נישט צוקומען צו די מח אויב די ביין איז נישט צובראכן, פארוואס טארסטו נישט צוברעכן, לכאורה זאל די עשה פון עסן א קרבן פסח דוחה זיין די לא תעשה פון עצם לא תעשה שבריבוי, על כרחך איז איז עשה אין עשה דוחה לא תעשה שבמקדש, אפילו עס איז נישט מקדש אבער ס'איז א קרבן, יעדע זאך וואס איז א קרבן אפילו עס איז נישט אין די בית המקדש proper איז הייסט שבמקדש. אמאי אין עשה דוחה אלא מוז מען זאגן אז אין דוחה לא תעשה שבמקדש. רב אשי אמר יקדש עשה, אה, אז יקדש איז א עשה, צו זאגן אז דער recipient ווערט פסול, דאס מיינט יקדש, די תורה זאגט א עשה, זיי נוהג אין דעם דיני קדושה דיני פסול, און ממילא איז ואין עשה דוחה לא תעשה שבעשה. beautiful. איז אשכחן חטאת דמקדש בבליעה, לכאורה דארף מען גורס זיין, יא דמקדשת בבליעה. אז א חטאת יקדש, יקדש מיינט פסל'ט, אז ער transfer ט זיין status צו די מקום הבליעה, so דאס שטייט נאר ביי א חטאת, אשכחן חטאת. וויאזוי ווייסען אונז שהקדשים מנלן, אמר שמואל משום ר' אלעזר, זאת התורה לעולה למנחה לחטאת ולאשם ולזבח השלמים, אז ס'איז דא א היקש אלע קרבנות, ס'איז דא דינים וואס די תורה מגלה נאר ביי באזונדערע קרבנות, so אונז גיימיר יעצט אדורך גיין א list וואס די תורה נאר מגלה ביי עולה, וואס די תורה נאר מגלה ביי חטאת, ביי אשם, ביי מילואים, ביי זבח השלמים, און מען גייט זאגן אז זאת התורה מיינט אז מען transfer ט אלע דינים אויף אלעס, אונז האבן שוין דאס געזען באריכות אנהייב מסכתא וועגן פיגול, פיגול איז די תורה מגלה ביי שלמים, און אונז export ן פון שלמים צו אלע קרבנות דורך די פסוק זאת התורה, אזוי ווי ס'שטייט ביי שלמים אזוי גייט עס אן די דין פון פיגול ביי אלע קרבנות, און גיימיר יעצט זען ווי אזוי מ'טוט דאס און און ס'קומט דא אריין ווייל חטאת, ביי חטאת שטייט די ענין פון כל הנוגע בהם יקדש, און ממילא פון חטאת נעם איך עס ארויס פאר אלע קרבנות. לעולה כי עולה. מה עולה טעונה כלי, אף כל טעונה כלי. אזוי ווי א עולה דארף האבן א כלי, אזוי אויך אלע אנדערע קדשים דארף האבן א כלי. זאגט גמרא מאי כלי? אילימא מזרק, אז מען דארף שפריצן די דם דורך א מזרק, א כלי שרת, איז בשלמי ציבור נמי כתיב בהו ויקח משה חצי הדם וישא באגנות. עס שטייט שוין ביי שלמי ציבור אז דארט האט משה רבינו גענוצט א כלי. איז דאס דארף מען נישט צוקומען צו א עולה יענץ איז ביי שלמי ציבור. אלא סכין, אז מען דארף שחיטה בסכין. זאגט די גמרא ועולה גופא מנלן ווי שטייט ביי עולה מען דארף האבן א מעסער? דכתיב וישלח בנו מצדו ויקח את המאכלת, והתם עולה הוא דכתיב ויעלה עולה תחת בנו. גארדזשעס. מעגניפיסענט. יא. מען נעמט ארויס דיני עולה פון עקידת יצחק. okay? beautiful. איז זייער א שיינע זאך. פארוואס איז אזא שיינע זאך? ווייל בעצם, אונז האבן אמאל געשמועסט וועגן דעם, אז די חינוך פון די בית המקדש, איז אזוי, מען קען טראכטן אז די רמב ם זעט אויס אז פון ששת ימי בראשית האט די אייבערשטער בוחר געווען הר המוריה אז דארט יא מקום אפרו של אדם הראשון משם כפרתו, אבער בעצם איז דא א מקום עס אנצוקוקן אז ס'איז נישט פשט אז הר המוריה איז געווען קדוש פון ששת ימי בראשית, ס'איז געווארן נתקדש דורך דעם וואס אברהם אבינו געשחט'ן יצחק, right? דאס האט געשאפט די קדושה, און און עס איז ממש beautiful אז אויב יעדע קרבן איז די יעדע איינציגסטע קרבן אין בית המקדש איז די הלכה פון דעם אז מען דארף האבן א כלי שרת איז נובע פון דעם אז אברהם אבינו גענוצט א מעסער איז עס beautiful אז מיט דעם האט אברהם אבינו מחנך געווען די מקום המקדש זייער שיין anyway וואס לערנט מען פון מנחה? מה מנחה אינה נאכלת אלא זכר כהונה אף כל אלע קדשי קדשים I guess איז אינו נאכל אלא לזכר כהונה מאי? וואס? קדשים קלים עסט יעדער איינער. ס'איז קען. יא. ניין אלע מנחות ניין. יא. וואס איז פשט פון וואס? right, right, נאכאמאל זאגסט זאגסט גוט, ס'איז נישט קיין שאלה אז דו זאגסט גוט. אה, לאמיר זען, לאמיר זען, רשי איז דא אויף עמוד א'. אה, so לאמיר זען, לאמיר זען. איז די גמרא אליין גייט טון דא ארבעט, לאמיר זען. זאגט די גמרא, אויף כל דרך מזרח קען. זאגט די גמרא מאי, וואס דארף מען האבן מנחה? ס'איז פשט אזוי, די גמרא קומט אריין פון א אנדערע angle. די גמרא זאגט אזוי, פארוואס דארף איך האבן די פסוק? ווייל ווער ווער דארף מען עסן די זכר כהונה וואס איך לערן ארויס אין מנחה? מאי, אי חטאת ואשם, והא דכתיב בהו, כל זכר בקנים יאכלנו. ווי שלמי ציבור, יא שלמי ציבור איז די שתי די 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 קרבנות קומען די שתי לחם עצרת, די שלמי ציבור וואס דארט דארף מען אויך נאר עסן לזכר כהונה, מרבי דקרסה וקדש קדש מיכלני כל זכר יאכל אותו, לימד על שלמי ציבור, שאינו נאכלים אלא לזכר כהונה. פיין, איז אויב אזוי וועם דארף מען האבן ארויס לערנען פון מנחה? זאגט די גמרא תנאי, איכא דנפקא ליה מהכא ואיכא דנפקא ליה מהכא, די שאלה דא איז שלמי ציבור איז איכא למאן דאמר לערנט זיך ארויס אין מנחה, אזוי ווי א מנחה אינו נאכל אלא לזכר כהונה איז אויך די שלמי ציבור אינו נאכל אלא לזכר כהונה. וואס? ניין חצי נשים גייט מען נוצן אנדערע זאכן. כנראה, יא, יעדער איינער קען קען אראפ לייגן איין זאך אויפן טיש. okay. חטאת, מה חטאת מקודשת בבליעה, אף כל מקודשת בבליעה, אשם, מה אשם אין שפיר ושליא קדוש בו, אף כל אין שפיר ושליא קדוש בו. אז אז אויב דו האסט א א א fetus אין די אין די אין א קרבן, so מ'שעכט לאמיר זאגן א חטאת, און דער חטאת האט א שפיר ושליה, ס'האט א baby, איז עס קדוש אדער נישט? די הלכה איז אזוי ווי ביי א אשם, ווען דו שעכסט א אשם איז די שפיר ושליה נישט קדוש, פארוואס נישט? ווייל א אשם איז נאר כשר א זכר, און ממילא technically איז זייער זייער שווער אז דו זאלסט האבן א שפיר ושליה אין א זכר, און כאילו אזוי, זוי ווי, exactly, זוי ווי די שפיר ושליה פון א אשם איז נישט קדוש, ווייל ס'איז נישט דא, איז אזוי אויך די שפיר ושליה פון א שלמים און פון א חטאת איז אויך נישט. אה, so די גמרא גייט גייט אהין גיין. זאגט די גמרא, קסבר, דער תנא האלט ולדות קדשים בהווייתן הן קדושים. ערשטנס, אז ווען ווערט ולד קדשים קדוש בהווייתן ווען זיי ווערן געבוירן אבער פארדעם נישט, ודנין ער האלט אויך דאפשר מאי אפשר, דאס איז ווי ארי רעגט זיך. אז לכאורה איך וויאזוי לערנסטו אפשר מי אפשר? ניין, ער האלט דא אין אפשר מי אפשר, און אויב א אשם איז די אשם'ס baby נישט קדוש, אזוי אויך איז די שלמים'ס baby נישט קדוש. פיין. מילואים, וואס לערן איך ארויס פון מילואים? איז טאמער די לימוד איז נאר אויף שלמי ציבור זאל איך זאגן אז די גאנצע בליעה ווערט אויסגעפאקט אז ס'איז אויך נאר אויף שלמי ציבור. פארוואס? ווייל איך האב נישט קיין לימוד דערויף. די שלמים וואס ווערט דערמאנט דא איז נאר שלמי ציבור. כ'הער וואס דו זאגסט, כ'הער וואס דו פרעגסט. גערשי פרעגט אז אויב שלמים אין דער פסוק מיינט שלמי ציבור, ווייל האסט דאך געזען א מינוט צוריק האט מען געזאגט מנחה לשלמים מ'רעדט פון א שלמי ציבור, איז אויב אזוי מהיכי תיתי אלע דינים וואס מ'לערנט יעצט ארויס רעדט אויך פון א standard שלמים. אינטערעסאנטע שאלה, כ'הער. גוטע שאלה. נו. די זאך וואס מ'נעמט ארויס פון שלמים? יא. any זאך וואס גייט דא affect ן, וויאזוי ווייסטו אז שלמים טוען כלי? וויאזוי ווייסטו אז שלמים איז מקדשת? וויאזוי ווייסטו any הלכה? אויב אויב שלמים אין די פסוק רעדט נאר פון שלמי ציבור, ווייל דו קענסט דאך נישט זאגן אז ס'רעדט פון עפעס אנדערש, ווייל מ'קען עס דאך עסן אפילו נישט נאר זיכער קענען. תוספות, תוס' רעדט וועגן דעם, אבער תוס' קומט נישט מיט א תירוץ, תוס' זאגט, שלמים דהאי קרא בכבש עצרת קאי, די קודש קדשים נינהו כל הכתובים במקרא זה, ונרד על כרחן איירא נמי בשלמי נדבה. תוס' זאגט ס'מוז זיין, האסט נישט קיין וועג ארויס. תוס' איז עומד אויף די קאנפליקט, תוס' געבט אבער נישט קיין מהלך ווי זיך עצה געבן מיט דעם. תוס' זאגט אז ביידע זענען אמת at the same time. אין די one hand, די פסוק מוז רעדן פון שלמי ציבור ווייל אלע אנדערע זאכן אין די פסוק זענען קדשי קדשים. on the other hand, ס'מוז אויך זיין א standard שלמים, ווייל דו זעסט אז ס'איז אלע אנדערע זאכן, בפרט לאמיר זאגן פיגול און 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 די טיר און כלי, די אלע אנדערע זאכן. איז אויב אזוי זאג אז יעדע שלמים קען מען נאר עסן זיכער קענען. איך פארשטיי. יא אבער. okay לאמיר גיין ווייטער. ווי זעמיר דא? אה. מילואים. מה מילואים מותרים בשריפה? אז די נותר פון די מילואים האבן געדארפט פארברענען. ואין בעלי חיים במותרים, עס איז נישט געווען קיין בעלי חיים וואס זענען איבערגעבליבן, און ממילא אויב עס איז נישט געווען קיין בעלי חיים וואס זענען איבערגעבליבן, מען פארברענט נישט קיין לעבעדיגע בעל חיים, meaning אויב מען dedicate א בעל חי פאר א קרבן, און מען נוצט א אנדערע קרבן למעשה פארברענט מען נישט א לעבעדיגע בעל חי. און איז אויב איז אזוי אויך לערנט מען ארויס אלע קרבנות איז אף כל מותרים בשריפה, אויב איז דא נותר איז בשריפה ואין בעלי חיים במותרים, און א לעבעדיגע בעל חי פארברענט מען נישט. שלמים מה שלמים מפקדין ומתפקדין, אף כל מפקדין ומתפקדין. beautiful. so דאס איז אלע זאכן, און איינע פון די זאכן איז אז א חטאת האט exported פאר די גאנצן עולם די דין פון אז ס'איז מקדשת. במתניתא תנא משמיה דרבי עקיבא מנחה. וואס לערנט מען ארויס פון מנחה? מה מנחה מקדשת בבליעה? ביי מנחה שטייט אויך אין די פסוק אז עס איז מקדשת, איז אף כל מקדשת בבליעה. און לויט רבי עקיבא איז שווער, וואס דארף איך האבן סיי חטאת סיי מנחה? ווי זאל איך מיכתן מנחה ווי זאל איך מיכתן חטאת? דאי אשמעינן מנחה דאיידי דרכיכי מיבלע. א מנחה איז ווייעך און נאס, יא ס'איז מעהל מיט oil אויסגעמישט, קען זיין דאס איז מבליע גרינגער, און וועגן דעם איז איז אסר'ט עס. אבער חטאת אימא לא, וואס איז א solid שטיקל פלייש, ואי אשמעינן חטאת משום דקריר. וואס מיינט קריר? פארקערט, אז אז דו קענסט עס אז וועגן עס איז האסט א heavy שטיקל פלייש איז איז די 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 שומן גייט אריין אין אן עפעקט איז חל אין דעם שטיקל פלייש, מה שאין כן די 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 מנחה האט נישט די די penetration I guess וואס די וואס די חטאת האט וואס די וואס די וואס די חטאת האט. און דעם האבן מיר ביידע. אבל מנחה לא צריכה. און וואס לערנט ער אויס פון חטאת? מה חטאת? אינו בא אלא מן החולין וביום ובידו הימנית, אף כל, זעט זיך אויס רבי עקיבא לערנט ארויס די דין, איז אבער אזוי וואס איז די צריכה זה? זאגט תוס', ער לערנט ביידע ארויס. okay, איך האב נישט געוואוסט אז מען מעג ארויסלערנען צוויי זאכן. איך האב דאך געזאגט פריער מען מעג נאר ארויסלערנען איין זאך. אבער רבי עקיבא גייט יעצט ארויסלערנען נאך א זאך. און מען קען נישט זאגן אז רבי עקיבא גייט נאר ארויסלערנען יקדש פון מנחה, ווייל דעמאלטס וואלט מען נישט געמאכט קיין צריכותא. okay, so so רבי עקיבא קומט דא אן און ער גייט ארויסלערנען צוויי זאכן פון א חטאת. איך האב געזען תוס'. איז איז וואס איז די צווייטע זאך פון די חטאת? די צווייטע זאך איז אז מה חטאת אינו בא אלא ביום מן החולין ערשטנס א חטאת קענסטו נישט קויפן פון מעשר שני געלט עס דארף קומען פון חולין און א חטאת איז נאר כשר צו ברענגען ביום און בידו הימנית אף כל אינו בא אלא מן החולין בידו הימנית ביום בידו הימנית חטאת מנלן אז מען קען נישט קויפן פון וואס? סתם די שחיטה די קבלה anything כ'ווייס נישט איז שחיטה קבלה זריקה הולכה אלעס דארף זיין בידו הימנית וואס? so לאמיר זעהן, די גמרא וועט נישט זיין אזוי happy מיט דעם, לאמיר זעהן. איז חטאת מנלן אז עס דארף זיין נישט פון מעשר שני, רב חסדא אמר קרא והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו, עס דארף קומען די געלט משלו ולא משל ציבור ולא משל מעשר. פיין. ביום, זאגט די גמרא איך לערן עס ארויס פון דא, ביום צוותא נפקא, לערנסט ארויס ביום צוותא, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, כדין עשה. ביום מנות, לערנסט ארויס פון דא, מדרבה בר חנא נפקא, דאמר רבה בר חנא אמר ריש לקיש, כל מקום שנאמר אצבע וכהונה, אינו אלא ימין. יעדע מאל שטייט עפעס דארף א אצבע, אדער יעדע מאל שטייט עפעס דארף א כהן, איז automatically דארף איז עס בימין, איז אויב אזוי דארף איך נישט האבן מיט דעם וואס שטייט אז די אז די קבלה און די זריקה דארף זיין דורך א כהן ווייס איך anyway עס דארף זיין בימין. איז איז ווי מרא ביסט גערעכט כדין אז ווי ביי סיימער איז אבער די קרבן שמדומה וואס? ווי לערנט ווער עס ארויס? ווי לערנט ווי לערנט ער וואס ארויס? ער לערנט ארויס מסתם פון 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 אצבע אליין, ניין? יא. מיין לערנט ארויס פון אצבע. און ווי וואס האבן זיי רבי שמעון אמר, אצבע לא בעי כהונה. די כהונה אבער בעי אצבע. so ווען ס'שטייט אצבע מיינט עס נישט דארף האבן א כהן, אבער שטייט כהן דארף עס האבן ימין, און אויב אזוי אין א פלאץ ווי ס'שטייט נאר אצבע דארט ווייס איך נישט צו דארף זיין ימין אדער נישט, און וועגן דעם שטייט די עקסטערע פסוק ביי ביי ווי? ביי חטאת. וואס? ווי ס'שטייט נאר כהונה? אצבע לא בעי כהונה, יא, ווי ס'שטייט נאר כהונה איז איז יא, איז פאר דעם האב איך די פסוק ביי חטאת. again, איך ווייס נישט ווי ביי חטאת שטייט אז ס'איז בימין. ווי ביי חטאת שטייט. נו ווי? די גמרא זאגט אונז נישט ווי. ווי שטייט ביי חטאת ימין? כ'ווייס נישט ווי שטייט ביי חטאת, okay. שטייט ביידע. דאס מיינט definitely, okay פיין. אשם. אה, so מ'גייט דא ארויסלערנען נאך זאכן ווי יעדעם איינעם. אשם לערן איך ארויס נאך א זאך אז מה אשם עצמותיו מותרים, אף כל עצמותיו מותרים. okay. פיין. אמר רבא, פשיטא לי, דם חטאת למטה. so אונז גיימיר יעצט צוריק צו כיבוס בגדים. וואס? גיימיר צוריק צו אונזער אלטע סוגיא פון כיבוס בגדים, אונזער אלטע friend. איז כיבוס בגדים, ס'איז אראפגעפאלן, so א כהן גייט דא מאכן זריקה. so ער האט האט צוויי מזרק'ס. ערשט חטאת, אויפן וועג פאר ער מאכט די חטאת, האט אראפגעטראפט פון די חטאת אויף זיין בגד. יעצט גייט ער, ער מאכט א עולה, און די עולה איז ארויף אויף די מקום החטאת. so כיבוס בגדים דארף מען נאר ביי חטאת. מריקה שטופת דארף מען האבן אלע קרבנות, כיבוס בגדים דארף מען נאר ביי חטאת. איז יעצט די עולה איז יעצט אזוי, פשיטא, אזוי מאכט ער ערשט דם חטאת למטה ודם עולה למעלה. איז דעמאלטס טעון כיבוס, ווייל די מקום חטאת דארף כיבוס, אבער וואס איז פארקערט? בורא ודם עולה למטה, so ערשט איז דא דם עולה אויפן בגד, און נאכדעם דם חטאת למעלה. מאי? פארוואס דארף מען האבן כיבוס? משום נוגע הוא ונוגע, meaning די דם חטאת איז נוגע אין די בגד, או דילמא משום בליעה הוא ולא בלע, ווייל די עולה האט נבלע געווארן און ממילא די חטאת איז נבלע אין די דם עולה, אבער ער איז נישט נבלע אין די בגד. וויאזוי איז ער נוגע די בגד דעמאלטס? ווי ס'איז נוגע די בגד, נאכאמאל, ווייל ווייל I guess אויף די אויף די פאדעם. איז דא בלוט פון א חטאת, אבער ער איז נישט בלוע ווייל די בגד איז נבלע שוין פון די פון די דם דם העולה. וואס? איך פארשטיי, דאס זאג איך. ווייל דאס גייט געשען, ווייל ערשט גייט די עולה, און די עולה איז נבלע, איז יעצט די פאדעם איז פיל, יא, ער האט שוין נישט קיין מקום צו עסן, אבער ער touch ט אים. יעצט, again, וואס איז די שאלה? די שאלה איז, אז אונז האבן געזען אז דא בעצם איז דא, אונז האבן געזען פריער אז ביי בשר, די ווארט איז אז די, אז שטייט אין די פסוק כל הנוגע יקדש, אונז האבן געוואוסט וואס מיינט כל הנוגע, אז ס'איז יבלע, איז דא אויכעט, איז ווען בנוגע די דין פון כיבוס, וואס איז די גדר פון נגיעה? ס'איז obviously אז ער האט איבערגעלאזט פלאץ נאך צו איינזאפן די חטאת, ווען נישט וואלט עס זיך אראפגעגליטשט. נישט דא, דו פילסט אן א ק, נעם א בגד, יא, זאפ עס אן מיט וואסער און שפריץ ארויף וואסער מיט דעם, ס'גייט אראפרינען די וואסער ווייל ס'האט נישט ווי איינצוזאפן. so אויב די דם חטאת האט זיך דארטן איינגעזאפט, מ. כ'ווייס נישט זיך איינגעזאפט. דיין מאן האט איבערגעלאזט עפעס ס'זאל זיך פלאצן, otherwise וואלט עס נישט גע stick ט, אויף וואס stick ט עס? אויף די דם העולה, right. okay, איז וואס איז די מעשה דא? וואס טוט מען דא? אויב למשל בלי ולא בלע, הוא דפשטות אין טעונין כיבוס, דארף נישט קיין כיבוס. פיין, ער נישט, ער נישט נבלע. אמר רבא פשיטא לי, דם על בגדו חוצץ. okay, so איינער סתם אזוי, אונז רעדן מיר פון א איד וואס, מען רעדט פון א איד וואס ער איז טמא, יא, לאמיר זאגן ער איז איז טמא, יא, ער איז א אב הטומאה, ער איז א בעל קרי, יא, אונז כאפן נישט ווי ווי פיל די זאך איז מצוי, יא, א plain ער מענטש, ער טוט אן זיין העמד, אויב ער איז א בעל קרי, איז זיין העמד ווערט טמא, יא, ס'איז א טמא'נע העמד, און מ'דארף עס טובל'ען אין מקווה, יעצט, עס טאר נישט האבן קיין חציצה, די הלכה איז אויב ס'איז דא דם על בגדו, איז א חציצה. אמר רבא פשיטא לי דם על בגדו חוצץ. ואם טבח הוא אויב איז ער א butcher און ער נישט מקפיד אויף דעם איז אינו חוצץ. אבער ורבב על בגדו, א oil stain אויף די grease, א grease stain אויף א בגד איז אויכעט חוצץ. ואם מוכר רבב הוא, אויב פאר פרנסה פארקויפט ער animal fat, איז דעמאלטס אינו חוצץ. בעי רבא דם ורבב על בגדו מאי, וואס אויב ער האט ביידע? זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. אם טבח הוא יטבח ליה משום רבב, ס'איז זיכער חוצץ, ווייל אויב איז ער א butcher איז די די grease וועט אים חוצץ זיין, ומוכר רבב יטבח ליה משום דם, זאגט די גמרא לא צריכא דא ודא והא, ער פארקויפט פלייש, און ממילא ער פארקויפט פלייש, ער איז א butcher און ער פארקויפט fat, ער פארקויפט די גאנצע ביזנעס, איז הא והא איז אחדא לא ק איז איז אזוי, אחדא לא קפיד אתרתי קפיד, או דילמא אתרתי נמי לא קפיד. תיקו, ער איז שמוציג, ער איז א butcher, דאס איז די פרנסה. הלכה למעשה. יא. איך ווייס נישט, דו זאג מיך. okay. משולם.